Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстонимӕ баст тематикон поезд абон абалц кодта Мӕскуыйы метройы. Кадджын мадзал архайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци йӕ сӕргъы Сергей Меняйло афтӕмӕй. Проект сбастой республикӕйы ацы азы ахсджиаг бӕрӕгбӕттимӕ. Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ныридӕгӕн цӕуынц. Республикӕйы ӕркастысты ӕнусон ӕртытӕ куыд судзынц, уымӕ. Хъӕбатырдзинады символ иу уысм дӕр хуыссыд хъуамӕ ма уа. Фӕккосӕн бӕхти хӕццӕ, ма нин хъӕбӕр агъаз кӕнунцӕ. Ӕ зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цӕуй. Бӕхти хӕццӕ дӕр косун, удта и адӕм. Ипотерапия кӕнӕ низ бӕхыл бадгӕ схорз кӕнын Дзӕуджыхъӕуы ацы архайд у уарзон ӕмӕ парахат. Коррекцийы центр Иры куысты тыххӕй дзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстонимӕ баст тематикон поезд абон абалц кодта Мӕскуыйы метройы. Ныридӕгӕн маршрутыл ӕрлӕууыд йӕ бӕлццӕттӕ, Мӕскуыйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Уыдон ныр хӕстӕгдӕр зонгӕ кӕндзысты нӕ республикӕйы истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Нӕ регионы тыххӕй ӕппӕт информаци ис поезды фондз вагоны. Афӕдзы ӕрдӕгмӕ йӕ бӕлццӕттӕ бауыдзысты 3 милуан адӕймаджы. Абон тематикон поезды фӕдыл кадджын мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци, йӕ сӕргъы Сергей Меняйло, афтӕмӕй. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй мӕскуыйӕгтӕ нӕ регионимӕ зонгӕ сты, фӕлӕ ма сын ныр фӕзынд ног фӕрӕз Ирыстон хуыздӕр базонынӕн. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ проект саразыны хъӕппӕрис разынд депутат Таймазты Артурмӕ. Фотографии в лицах, в живых лицах в том числе. Я думаю, это очень хорошая, красивая история. Второй момент, она очень хорошо может раскрыть потенциал нашей республики. А потенциал нашей республики в нашей истории, да, значит, в нашем эпосе, в наших обычаях, традициях, в людях, которые были и которые сейчас. Вот, и эффект, я думаю, будет очень хороший. Так как у нас три даты, важные даты для осетинского народа, это 250 лет присоединения к Российской империи осетинского народа, 240 лет Владикавказу и 100 лет автономии Северной Осетии. Поэтому появилась такая инициатива запустить тематический поезд, посвященный этим трем датам, посвященный осетинскому народу. Райсом Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъа «Работа России. Время возможностей». Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Куыстдӕттыны службӕйы специалисттӕ баххуыс кӕндзысты куыстагурджытӕн. Радзурдзысты сын, куыд фӕуӕлдӕр кӕнын хъӕуы профессионалон цӕттӕдзинад, кӕнӕ та ӕндӕр дӕсныйад райсын. Цӕрджытӕн ма сӕ бон базонын у ӕндӕр регионты куыст ссарынӕн цавӕр ӕххуысы ӕууӕлтӕ ис, уый. Армукъа арӕзт уыдзӕн цыппар бынаты. 10 сахатыл Национ музейы, 12 сахатыл Дзӕуджыхъӕуы профессионалон цӕттӕдзинады центры, стӕй ма Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕджы культурӕйы галуанты. 10 500 тоннӕйӕ фылдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукци уӕй кӕнынмӕ нӕ бауагътой республикӕйы базартӕм ивгъуыд аз. Товар дзуапп нӕ лӕвӕрдта санитарон домӕнтӕн. Специалисттӕ 600 килограммӕй фылдӕр продукци аппарын кодтой. Уый тыххӕй ныхас цыд республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Ветеринарон управленийы сарӕзтой 560 000 экспертизӕйы ӕмӕ 670 000 иртӕсты егъау базарадон бынӕтты. Эпидемиологон уавӕр у ведомствойы куысты сӕйраг бӕрӕггӕнӕн. Ивгъуыд аз дзыллон инфекцион низтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Специалисттӕ вакцинӕтӕ скодтой стуртӕ ӕмӕ лыстӕг восӕн, стӕй мӕргътӕн. Цӕгат Ирыстоны ис ветеринарийы 10 кусӕндоны. Парламенты спикер Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фермертӕ рӕхджыдӕр исын райдыдтой хъӕууонхӕдзарадон гранттӕ. Управлени ӕмӕ профилон министрад хъуамӕ иумӕ уыцы фарстайыл бакусой ӕмӕ цӕрджытӕм хъӕугӕ информаци хӕццӕ кӕной. Создана система и подведы. управление ветеринарии соответствующие, в районах есть управление сельского хозяйства. Поэтому наша ключевая задача обеспечить и информационно, и аудит проводить, подсказывать, и чтобы процессы деятельности этих субъектов предпринимательской деятельности были эффективны. Поэтому вместе еще над рекомендациями подумайте, и это нужно менять, совершенствовать. Партийы Иугонд Уӕрӕсейы активисттӕ семӕ Уӕрӕсейы арӕзтады министрады минӕвӕрттӕ, афтӕмӕй ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернаты бындурон цалцӕг куыд цӕуы, уымӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой, ӕмгъуыдмӕ ййафынц ӕви нӕ, уый дӕр. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг кусы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Бӕстыхайы ӕртӕ блокӕй фыццаджы цалцӕг райдыдтой мартъийы райдиан. Хъуамӕ сцӕттӕ уа ног ахуыр аз райдианмӕ. Ацы аз программӕмӕ гӕсгӕ 20 скъолайы республикӕйы уыдон дыууӕ азы дӕргъы уыдзысты цалцӕггонд, ӕхсӕз скъолайы та иу афӕдзмӕ. Цы скъолайы стӕм, уый у интернат. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй куыстытӕ райдыдтой иу мӕйы размӕ. Мах стӕм тынг разы. Герзы чи кусы, уыцы командӕйы, уыцы подрядчикӕй. Нӕдӕр адӕмӕй цух у, нӕдӕр материалтӕй, алцыдӕр ӕм и. Рӕстӕг дӕр ссардта, хцайы фӕрӕзтӕ дӕр сӕм ис. Ӕмӕ куыд дӕнцӕг, афтӕ равдыстам иннӕтӕн, зӕгъгӕ, куыд кусын хъӕуы, уый уӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын, куыд лӕмбынӕг кусынц. Сӕ балцы иннӕ пункт уыд Магкаты Зурабы номыл уынджы 550 бынатӕн скъола. Аразын ӕй райдыдтой ивгъуыд аз. Микрорайон ӕнтыстджынӕй рӕзы. Уымӕ гӕсгӕ дзы скъола ӕнӕмӕнг хъӕуы. В нашем районе одна 47-я школа, количество обучающихся большое, порядка 40-45 обучающихся в каждом классе, поэтому стройка школы является актуальным вопросом. Зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ ӕвӕллайгӕ куысты фӕдыл регионалон ӕркаст историйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг-ы архайджыты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Кады гӕххӕттытӕ 14 финалистӕн радта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Уӕлахиздзау та сси ӕртынӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Наталья Пугач. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 35 архайӕджы ӕгас республикӕйӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой ахуыр кӕныны методикӕ ӕмӕ гом урочытӕ кӕнынӕй. Сӕ куыстӕн сын аргъ кодта фӕлтӕрджын жюри. Мадзал сбастой Цӕгат Ирыстоны автономийы 100 азимӕ. Ӕркаст фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Мы всегда должны помнить нашу историю. Вам большое спасибо за то, что вы нашли силы, что у вас есть желание развиваться. Любой профессиональный конкурс – это, конечно же, развитие. Уверена, что вы что-то новое узнали и, надеюсь, сформировалось такое небольшое профессиональное сообщество, и вы дальше будете делиться опытом. Успехов вам, удачи, пусть все получается. Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕджы йӕ куыст райдыдта ирон ӕвзаджы рӕзты центр. Проект ӕххӕстгонд ӕрцыд регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Фӕлтӕрдджын специалистты къорд кусынц ног ахуырадон программӕтӕ, чингуытӕ ӕмӕ методикон ӕрмӕджытыл. Ныридӕгӕн ахуыргӕндтӕ архайынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытӕ электронон хуызмӕ раивыныл. Уый руаджы сӕ уыдзӕн чингуыты федералон хыгъдмӕ бахӕссын. Центр ма ӕххуыс у сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ райдиан кълӕсты полилингвалон модель парахат кӕнынӕн. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы сты 96, фидӕны аз ма сыл бафтдзӕн ноджы 16. Ахуырадон-методикон ӕрмӕджытӕ сын сты цӕттӕ, фӕлӕ сӕ хъӕуы сног кӕнын. Ууыл дӕр центры бакусдзысты. Уымӕй уӕлдай ма фидӕны аз рухс фендзысты фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ирон литературӕйы чингуытӕ. Ӕнтыстджынӕй архайд цӕуы ирон ӕвзаджы чингуытыл дӕр. Йӕ нысан у, йӕ сӕйрагдӕр хӕс у, йӕ номӕй дӕр бӕрӕг у, ирон ӕвзаг парахат кӕнын, ирон ӕвзаджы уавӕр фидардӕр кӕнын, ирон ӕвзаг цӕмӕй ӕхсӕнады ӕппӕт сферӕты дӕр хъӕугӕ бынат бацахса, ууыл архайын. Ацы центры куыст у. иттӕг ахсджиаг. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уый ӕрмӕст ахуырадон методикон центр нӕу, фӕлӕ у консультациты центр дӕр у. Ома ирон ӕвзагмӕ цыдӕриддӕр хауы, се уым мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕстаг стъӕлф чи хъуамӕ сӕвӕра, уый уыдзӕнис мӕнӕ ацы центр. Уӕлахизы бонмӕ ма баззад мӕйӕ чысыл къаддӕр. Ахсджиаг бӕрӕгбонмӕ нӕ республикӕ традицимӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕны рагагъоммӕ. Ӕрӕджы «Газпром-ы» кусджытӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы мемориалты ӕнусон ӕртытӕ. Специалистты хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты номыл ацард хъуамӕ ӕнусмӕ судза. Фӕтӕгены цырагъ куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у. Арты хай бафснайынц сӕрмагонд бынаты, ӕрмӕст уый фӕстӕ ахуыссын кӕнынц газ. Архайд бирӕ хъару домы. Згъӕрӕй конд кӕхцӕн арӕхстгай йӕ бынат аивынц. Йӕ уӕз 40 килограммӕй фылдӕр у. Уый фӕстӕ йӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Арӕх дзы згъӕры хца дӕр ссарынц, бирӕтӕ сӕ Рӕдыдӕй ӕнусон арты хуыздӕр цардмӕ бӕлгӕйӕ ныппарынц. Газы компанийы кусджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй судзӕн кӕддӕр се мкусджытӕ сӕхи къухтӕй сарӕзтой арты ӕрдзон хуыз бахъахъхъӕнынӕн. Здесь много, скажем так, своих каких-то вот правильно расположить надо вот эти вот отверстия в самой горелке, чтобы пламя именно выглядело как пламя, не просто костер какой-то или еще что-то. И вот это все, скажем так, в режиме таком проб и ошибок, вот это все де- делалось. Это все делалось, да, вручную. Конкретно эта горелка делалась руками наших работников. Фыццаджыдӕр ныссыгъдӕг кӕнынц ӕмӕ базилынц Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы ӕнусон артмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис фӕндзай фондз ахӕм объекты. Куыстытӕ дзы фӕцӕуынц Уӕлахизы боны агъоммӕ, Иу бӕрӕг ма сӕ бакӕнынц фӕззӕджы. Проходят по всей республике, во всех районах, во всех даже предприятиях, на которых, соответственно, есть эти вечные огни. Боны дӕргъы дзуапдӕттӕг службӕйы кусджытӕ газы судзӕнтӕ иууылдӕр сбӕрӕг кодтой. Процедурӕйӕн бирӕ рӕстӕг нӕ бахъӕуы, уымӕн ӕмӕ алы ӕнусон артмӕ цӕстдард ӕппынӕдзух ис. Специалисттӕ сӕ хӕсыл нымайынц, уӕлдай кадӕггаг сын у, нӕ ӕдзард хъӕбатыртӕн ахӕм хуызы кӕй лӕггад кӕнынц, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлойты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коррекцийы центр Иры кусы иппотерапия. Бӕхыл бадыны процедурӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс у се нӕниздзинад хъӕддых кӕнынӕн. Церебралон паралич, неврологон, генетикон ӕмӕ ӕндӕр низтимӕ сабиты иппотерапийы руаджы дзӕбӕх кӕнын райдыдтой 1960 азӕй фӕстӕмӕ дунейы алы бӕстӕты. Цӕмӕй пайда у процедурӕ ӕнӕниздзинадӕн, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Хороший. Хороший. Еще и тепленький. Да. Цыппаркъахыг хӕлӕрттимӕ уазӕгты Эльдар рагӕй у лымӕн. Коррекцийы центр Иры ӕрвылаз цӕуы реабилитацийы курс. Уырдӕм хауы иппотерапия дӕр. Алы ахуырмӕ дӕр ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынц Рескенӕй. Я хожу практически с открытия центра. Ну, сколько себя помню, 5 лет, ну и так дальше. Мой любимый конь Малыш, потому что он спокойный. Фондз анземӕй куд райдӕдта ачи центрмӕ хӕтун, е уодӕй мах фӕууӕн фӕккосӕн бӕхти хӕццӕ, ма нин хъӕбӕр агъаз кӕнунцӕ. Ӕ зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цӕуй. Бӕхти хӕццӕ дӕр косун, удта и адӕн. Адӕни хатт дӕр ами хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнцӕ ма ӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Агъаз дӕр нин хъӕбӕр кӕнунцӕ. Мадзал ахӕссы ӕрдӕг сахат. Сывӕллӕттимӕ вӕййынц хистӕр кары ӕртӕ адӕймаджы. Иу дзы кӕны бӕхы, иннӕ хъахъхъӕны пациенты, ӕртыккаг та иппотерапевт. Уый дӕтты сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Раст бадын, хиуыл хӕцын. Афтӕмӕй сывӕллон нал фӕтӕрсы, фӕныфсджын вӕййы. Иппотерапийы фылдӕр архайынц церебралон параличимӕ сывӕллӕттӕ. Пайда у аутизмимӕ сабитӕн дӕр. Есть две сферы влияния лошади на Бӕхылцыд сывӕллоныл куыд ахады, уымӕн ис дыууӕ хуызы. Фыццаджыдӕр психоэмоционалон. Уымӕй сбӕрӕг кӕнӕм, сабиты зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ. Иннӕ хъуыддаг та массаж. Бӕх дӕтты 110 импульсӕй фылдӕр. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм ахадынц сывӕллоныл. Дзырдӕн бӕхтӕ дӕр цӕуынц ахуыртӕ. Афӕдзӕй суанг цалдӕр азы онг. Ахсджиаг у, цӕмӕй уой сабыр. Центр Иры ис 10 бӕхы. Се ппӕт дӕр сты терапияйыл ахуыр. Он высаживает ребенка перед собой. Терапевт сывӕллоны сбадын кӕны йӕ разӕй ӕмӕ йӕ хъахъхъӕны, цӕмӕй ма ахауа. Ӕмӕ сывӕллон исы пайда импульстӕ. Ахӕм гӕнӕнтӕ дӕр нӕм ис, уый бынтон лӕмӕгъ сабитӕн. Иппотерапийы иу курс цӕуы дыууӕ къуыри. Иу фӕлтӕры вӕййы дыууын фондз пациенты, афӕдзы дӕргъы центр Иры вӕййы цыппар. Архайын дзы йӕ бон у ӕртӕ азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уырыссаг театры сценӕйыл равдыстой ӕртынӕм азты Парижы уырыссаг эмигрантты тыххӕй трагеди. Дзӕуджыхъӕуы ныртӕккӕ цӕуынц Борис Щукины номыл институты студентты стыр гастрольтӕ. Актертӕ бавдыстой Гӕздӕнты Гайтойы романмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ночные дороги». Сюжеты ныхас цӕуы сӕ цард цыбыр рӕстӕгмӕ кӕмӕн фӕивта, ахӕм адӕмы тыххӕй. Режиссер у Ася Князева. Уымӕй уӕлдай ма абон уыдзӕн бюджетон бынӕттӕм Щукины номыл институтмӕ бахауыны фӕлварӕнты дыккаг къӕпхӕн. Ахуыры фӕстӕ хуыздӕр рауагъдонты райсдзысты Уырыссаг академион театры къордмӕ. Начиналось со встречи Сергея Ивановича Меняйло, главы республики, с руководством Московского театра Вахтангова, с Кроком Кириллом Игоревичем и с ректором театрального сейчас института. Когда я учился, я сам щукинец, поэтому мне очень дорог и для меня настолько я взволнован и счастлив видеть этих ребятишек, как будто я вернулся в свою, ну, юность, скажем так. Да. И, собственно говоря, там еще были проговорены какие-то позиции. Нывкӕнынад, графикӕ, декоративон уӕлӕмхасӕн аивад Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой ӕрвылазон равдыст «Молодость Осетии». Экспозицийы ис 105 куыстмӕ хӕстӕг, ныффыстой сӕ республикӕйы ӕрыгон нывгӕнджытӕ. Се хсӕн ис портреттӕ, пейзажтӕ, натюрморттӕ, гыкъынатӕ. Фенӕн ма дзы ис Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Дзанайты Азанбеджы номыл аивадон училищӕйы студентты нывтӕ. Равдыст ахӕсдзӕн ӕртӕ къуырийы. Нывгӕнджытӕн дӕр зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ сабыргай-сабыргай цӕмӕй алы равдысты дӕр сӕхи вдисой, уый тыххӕй мӕ ахӕм равдыстытӕ дӕр азы мидӕг гыццыл вӕййынц, цалдӕр дзы вӕййы, ӕмӕ цӕмӕй се ппӕт дӕр ӕй ӕмбарой ӕмӕ алы равдыст дӕр у ахӕм, ӕмӕ йӕ цухгӕнӕн нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй сӕхи вдисой, сӕ куыстытӕ вдисой ӕмӕ иууылдӕр чи сӕ уыной, сӕ куыстытӕ, уыдон сӕ уыной, куыд рӕзынц, уыдон. Ацы равдыст мах аразӕм алы аз дӕр. Уалдзӕджы ӕмӕ Ирыстоны ӕрыгон фӕсивӕды аивад. Ӕмӕ 35 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст и, уыдонӕн ис бар ам сӕ куырдиат равдисын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ куыстытӕ дзы ис, ӕртымбыл вӕййы. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.